est cassé, il ne va plus. Je vais l'emmener au parc conteneur. Il est beau pour la poubelle. Mais non, il faut le faire réparer. Ben non, venez à l'école du Laveu, on va faire un Repair Goûter. Un Repair Goûter, c'est on répare les habits et comme ça on peut les réutiliser, les choses cassées. On peut apporter des doudous abîmés. Mon pantalon est troué. Ah, tu vas l'emmener au Repair Goûter pour qu'on le répare? Oui. On peut aussi réparer un vélo. Si vous avez des choses à faire réparer, venez au Repair Goûter. Si vous avez des talents de réparateur, Venez tenir en stade au Repair Goûter. On a besoin de vous.